Kardom, neli men Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpiji aphansi non neli chesik-iklo. Pini nelitum labangso studio along kachophapon lake maduta kalilo, Karbi Anglong along nongnam kachethang klong Ovemi asong japo Angtong Ingti Kathar, alangli dak neli ri ar-e alongsi do-iklo. Pini kachingki kachethanponji ajaimek lake Angtong Ingti Kathar akai alamo. Alangli kaparong ro kopuson ma, lo kacharli ahin kopuson ma, lapen alangli rat chari asong along komantu pensi dak kevang-ik ma. Lapen anparta peso somi ke-en alam, lapen chepachor cheparup komantuji ma. Laheihui alangli akemang, lapen alangli MP, MLA, EM, CEM akemang thetan do ma. Angton alam kachiniponji aphan neli bor-iponpo. Tangte akehai nangliphan aphrangsi kurvangthu nangpajir-iklo, nangli sai dusri angbong pen apor nangkechipi apot. Lasi pader depin pen alangli pen ethe thini kachingki kachethanponji aphansi non neli chesik-iklo. Angtong Ingti Kathar mahang kethek pen chenglok, lo kacharli, kaparong ro, lapen alangli keklem kedam, lapen rat chari asong along pen chenglok, khei ajoine keklem kedam kachesong, lapen alangli jongjung mate personal eson sonni arjumeme alamthe aputhak angton alam klardak pen kachiniji aphan pini bor-iponpo, lapen ke-ongdung Karbi Anglong arat atum, lapen nelitum aphan sitame kachiningri penang an atum dolo, North East Karbi Live Studio along Angtong Ingti Kathar akehai aphan hang-iktha. Oh. Lasi nanglitum kachiningri ateng penlo, lapen ahokpet pen inut Ovemi asong japo alangli aning kamatha kopima, lapen alangli kaparong ro, lo kacharli, lapen kamatha kopima, lahai ilitum pusitame kachepangthekdun lapen kachinita kenangsot pu munthi parsikponsi pini nelitum chophapon-iklo. Tangte pader depin pen Angtong Ingti Kathar akehai pensi neli kachingki kachethanponji aphan pangchengpon-ikphitpo. Aphrangsi abangke Karbi Anglong arat atum Angtong Ingti Kathar arje pulo tangte kachinine abangke avepinlo pule pu-ikdet sita henone. Mobile ke-ot thek abang pulo, social media along kedodun thek, kelangdun thek abang pulo pulo tangte nangli arje nangkachinine abang aveklo. Nangli se karjulong pen anta chinilo lake Angtong Ingti Kathar ase po. La-an chot ta kalisi jasemet abangke ilitum langdam thiklo na sarpi sarpo tekok tiki atum pusitame, havar tin nanglitum arong arong nanglitum kedam ahut nangliphan nangkachini lapen penang an atum nangliphan pini arni laso angdeng an nangkevan lake rat atum nangliphan nangkedeng pame pu abangke isi lata angthek-iklo. Lasi halahei atum nangli koso kaparong ro jasemet abangke chengsi nangliphan karju kangtung lalo, nangli mahang kethek kaparong ro jasemet childhood aputhak lo nangli chethan-ikji ma. To aphrangsi abangke NE Karbi Live channel along keklem abangphu do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo lapen Karbi Anglong arat det kedo-an, anparta Karbi akhei kedo-an, labangso channel along kelang atum kedo-an aphan sitame kardom pajirlo. Si mohet nangli pu neliphan arje kapangthek ke lake pangthek tang atumsi ke-onglo pusi nangli pulo. Lasi neli puver titi neli ke neli mahang along la ningpo chonghu dokok lasi. Jasemet abangke kachetong chenglang pusitame achar pen sita kapangthek joikeji la ta isi tahai po. Lapen ahokpet abangke Arnam ahirjume abang thepik pusi neli methang aphan chehoklo lapen jasemet ke rat det ahirjume ta thepik hangjang. Lasi neli chipuver titi laso ahirjume abangke neli chodeng thek pame nangji. Lapen isi bang sarsar atum kethan kapari do. Pirthe along ke ili methang ko-an ma kachepabi. Lapu-ansi angsong arlupo pu bang ethan than pare atum do lasi ahoklo. Non kedamtang an sitame laso rat ahirjume ke longponbomlo, jasemet ke tekok tiki atum anta laso ahirjume nangpi atum do, saru sarhang atum pen kechenglok ha kebi kethe atum anta laso ahirjume nangpi atum do, lasi lake neli kopai thepiklo lapen neli la chodeng pame. Lapen neli ha mahang kethek pen atomo jongsi chethanlo pulo tangte kadokave ason neli ta dukpik lapen plangpik pu alongle mahang thek kalilo, bang pupu middle class pu, ane om cholong pu ahem alongsi neli ta mahang ketheklo. Lapen neli po amen abang ke lake Joysing Ingti, lapen neli pei amen abang ke lake Moina Ronghangpi. Neli po abang ke sorkar along voreng avarsai jerso lapu choklemdunbom. Pen nelitum korte abang banghini, ingjir abang ingnut. Neli ke aklengsi lo, lapen neli dun abang ke so-arlo ingjir ingnut dolo, lapen akebisi abang ke sopinso. Si kadokave hem isi ke nelitum bangpho si non dolo, kadokave ta do-et lang. Lapen neli mahang kethek abang ke ningkan, aningkan abang ke 1992. 1992 lapulo he. Pen achiklo abang ke lake March achiklo lo, 26 arni. Neli mahang kethek aningkan lo, arni lo. Lapen jasemet neli lo kacharli kecheng abang ke nelitum, neli rong ke Phelangpi ke mati. Lasi la Phelangpi along Klirdap English School pu isi do, rong a-school. Daksi neli la KG 1 pu pulo, dak kechengsi angdeng, lasi daksi charlidunlo la Klirdap English School alongsi. Laso aphi si, laso angdeng undet aphi si neli dak Kheroni Don Bosco pulo, Phelangpi la school amen pinak pusi Kheroni pu ta pupon nangkoklo. Don Bosco School Kheroni pulo, daksi neli charlidunlo, lasi daksi neli ke kep angdeng ke dak mesi chepa-unlo. Lapen neli kep angdeng ke-un abang ke lake 2009 aningkan, 2009 aningkan si neli kep angdeng dak pen undunlo, la Don Bosco School pensi. Laso aphi si neli Guwahati rongsopi an lo kacharli aphan dunlo, B Borua College alongsi neli higher secondary daksi ningkan hini neli charlidunlo, lapen neli Guwahati lo charli esek abang ke la Karbi Student Boys Hostel alongsi neli daksi boha dolo. Lapen dak higher secondary dak undet pen neli puthot degree angdeng kacharli abang ke lake Dispur College along. Dispur College along tangdet pen abang ke neli Guwahati University along neli master degree kacharli aphan neli dak form jokdunlang. Lapen Master in Mass Communication and Journalism laso aphansi neliphan nangvaiponlo he. Seta neli charlidundedetlo. Oh, laso aphi dak Diphu la Assam University Diphu campus along ta neli jok-un-thulang. Master in Political Science jok-unlang. Dak ta long-etlo, anghoi long-etlo. Seta chethan nangkoklo jo. Neli non amat abang ke methang aphan chechini-etlo, non abang ke ihinat abang ke rat asai keklem, ihinat abang ke lo kacharli bisar alam satlang do. Pu ke meeting do, lapu satlang do pulo tangte neli ke meeting si dunpo. Halaso angdeng si dokoklo. Amatsi methang aphan chechini-etlo, neli laso anghoi mo aphi ta neli abang ke pahinodundelo. Kali pulo tangte mo master degree charlilang pulo tangte neli pini distance pen. Penane IGNOU along sitame, nane IDOL along sitame neli abang charlidun-thu pu asonsi matha le. Seta dak regular along ke anghoi abang ke pahinodun thapthelo, mo aphi abang ke neli ladak abang chokche chotlo pusi chemathalo. Lalo neli si lo kacharli angdeng alamlo. Lapen ha rong ro kejoi ahut alam pulo tangte kadokave asonlo. Neli seta ha mahang thekphlot pen ke mo ta pulo, dukpik lapen plangpik ahem ne mahang thek kali, the middle class ason ahem si neli ta mahang theklo, lasi kejoi ahut rong along kabojat ke lake kadokave atenglo. Bang jok ta bojat chepin abang avelo. Lapen APJ Abdul Kalam kipu asonsi bihek ahut jongsi bojatji pulo tangte mo aphi mo saru sarhang ahut kosonlo mo pupo hoi isi ning cheparongji alamthe mo chelangdam mo avedetji pu asonsi non isi kopailo, bojatdun pusi ta akele bojatdunde, amatsi bojat bojatdunlo, lasi halahai eson sonni abang ke non pini le chematha seta pini chingnek meme lapuson alam ke dolo. Lasi jasemet rong ro kejoi ahut isi ining kedodong pulo tangte labang ke non ason hem pen ke nelitum aphan ke lo kacharli ahin abang ke jasemet neli po abang ke sikvot. Lo kacharli ahin abang ke apor ateng pen hem nanglining lapen apor ateng pensi lo kacharli sitame hem along abang ke ingni nangpo lason sikvot do. Lasi ahut pen ke ili ta kijuidun ke si ning akari dokok si tema mati. Lasi la mantune pen hem pen la lo kacharli pathepo, la hem pipo atum mek kejang pu asi arjulonglo pulo tangte hem pen la nane kelun kekan kelangdunji aphan la hem pen cycle pang par phangpon joipo, dak hem pen vekpon dak kidukoi ke, si ha tovar pi an la cycle par phangponpo anke hadak pensi kevekponji aphan vekponpo anke ha nane kelun kekan nangpalidunrok lapusonpo, mo hem nangchelelote neng hongkokpo reng keso lahai hui atomo dolo he. Lalo, chorolo nangli mahang kethek, Phelangpi alongsi mahang kethek pulo. Lapen nangli kedukpik lapen keplangpik ahem kali pu alamthe ta nangli paklanglo. Penang an atum abang kachini kangtung. Rat asai klemret pusi tangka do-o si keklem ma pima. Plangpik ahem pensi alangli kevang ma lasi alangli la-an apor kachepilonglok ma lason kamatha atum ta dokok titi lasi. Laso aputhak sitame lam klarpo abisar asonsi nangli ahin pen lamthe paklanglo pusi rat atum chinikpo. Nangli koson along pensi vangdun-e lasi. Lapen madu sitame ilitum pamohet nangli kipulo lapen APJ Abdul Kalam a-reference sitame nangli van-iklo. Ahoklo. Ilitum oso ako ahut, kaparong ra ahut jongsi kaborjat jongsi kopine lason ning chibi meme ave pulo tangte mo phi chepate mo mo vedetji pu ason thakthaksi alangli sitame pamohet pen nangchethan-iklo. Alangli ta cycle kaparphang pen hem pen kedam chonghu pensi lapu kekan kelun kelangdun pu alamthe sitame nangchethan-iklo, lalo. Ilitum abangphutin pusitame childhood ahut pulo tangte lapuson ning chibi meme chepate mo meme alamthe dopik lapen ipi ipo pen ereng keso lake madu abangphu sitame doveklo lake. Halake paipo kanghon thektik ajoine pusi ilitum kaiketa kachelakha. Lasi non nangliphan karjuthu kangtung lalo. Nangli jasemet abangke high school along pen punon ba higher secondary along pusitame nangli jasemet kepathu ahin punon kaprek kaprek nangli ning kehangpon nangli charlibom ahut. Kopi pisi nangli keklempon ma lapen nangli kepathu ahin pusitame ning kehang ma labangso aputhak ta sapso chethan-ikji ma. School along charlibom ahut neli jasemet ke kapathu ahin abangke ning kehang kedo. Sita langdamlo pulo tangte halaso ahut abangke neli ning hangpik lapu-an kali. Bihek ahut ke ilitum chelangdamlo pulo tangte kemang ta chelar voi ke mati. Kalang. Halaso ahut ke kamatha abang thirthe po jon. Keme kechok chini pameme po. Pirthe le chechardun pame puta kalilang apot isi akemang abang chelar voi. Mantuni ke scientist man ingtung duk, mantuni doctor man ingtung duk, ke mantuni abang ako army officer ta manji puta ning hang, mantuni abang sports star, mantuni abang ke ha ason kaprek lason titi mati. Lasonsi neli ta chelar voi, ahut pen ke scientist, ahut pen ke pine doctor, ahut ke army officer, lasonsi ning arlo mathalo he. Amatsi la hala class nangtuibomsi kamatha abang pu chelar bom lasonlo he. Sita lake bihek ahut alamlo apot lake kadokave ta lasonsi phopo. Amatsi la kep angdeng nanglele aphrang jasemet neli kapathu ahin abangke ning kehang nangchengtanglo, jasemet la kekat ahin abang neli ning kehang do. No, kekat ahin lapen cricket kepathu lahai hui abang ning hangpiklo. Amatsi kep angdeng undet pen abangke neli lo kacharli ke ingtonpo pu-ansi neli ning matha. Kep angdeng undet aphi abangke lo charli ingtonkokpo lapen jasemet ke kapathu ahinsi neli mathavetpo pu-ansi mathalo. Sita hem pen abangke kapathu ahin abangke la-an la atovar checharchidet ke mati. Amatsi jasemet ke kacharli ahinsi ardi chipi nangji pusi hem pen abangke pubomlo. Si aphi kopilo keman abangke kep angdeng undet aphi hala kapathu ahinsi neli ke mathavetpo, kacharli pirthe ta tene thaipo pusi mathadetlo. Amatsi hem pen kachedonde angthektheklo, amatsi hem pen bataisi neli kajuipo pu anta mathalang. La angdeng nangdolo, laso alam abang ke neli rat achatai along chethan thepin lang. Seta pini si chethanlo. Oh, pini si chethanlo. Hem pen kat kat lang langlo. Hem neli letter toktekang pamelo. Letter toktekang pame duvet si hem la neli po aling jep along si thaptekang vetlo. Neli ke hem pen kedamlo. Po alam abang ke amatsi jirpo atum si nangthondunlo. Amat dak Lanka railway station pen ha Delhi an abang ke train dunjuipo pusi chesiklo he. Amat anke Lanka along train sangsedet. Hojai si sangji le pulo. Amat anke gari motor ta ave. Laso ahut amatsi pilo matha abang ke nelitum Lanka railway station pen Hojai an abang ke laso railway track suding ekeng pen damletlo. Dak la Hojai pen, la Lanka pen Hojai an damletlo. Lake track sudinglo. Amat hala a-train abang ke tovar beng nanghat pet ha damjuilo. Amatsi ha Hojai lelong apar ke hem don rap along anta birta keng dak phone lo. Dak phone lo. Hem pen kekatlo pu abirta abang ke amatsi aphi abang ke la neliphan nangthondun ajirpo atum along abang phone nanglelo. Mo neliphan longledet pulo tangte nanglitum amatsi nangneppo pu amatsi latum ta chepherelo he. Chephere ma kadokave amatsi neliphan ke nangthondunji kali si nanghang pon thuronglo. Hala neliphan nangthondun ajirpo atum si nanghang thuronglo. Nanghang pon thuronglo ha hem nam nangpo amatsi halatum kachiru thupo. Amat lapu lapen amatsi hem chidun thujuilo he. Jo lason atum ta do. Lake neli kapathu kacharli dami pu alam penlo neli hem pen kebari pu abang ke. Kalang. Seta ithe alam abang neli ningje ingtung. Neli lason man ingtung, lason man ingtung pu akamatha kachelarvoi he. Seta ithe alam abang neli thirpik. Neli kachetheklong hedi thirpik. Ha bihek pen ta neli eson alam mathatha. Pirthe along ajat le cheman pusita rat aphan lapen kesung keboi atum aphan kanghon nangji, kalana nangji, halaso abang ke neli kaita kamatha do. Kesung atum aphan rapdun nangji pu abang he. Isi pirthe along service kipi aphan abang ke halaso pen ta neli ning arlo kamatha do. Si bihek ahut ke kamatha hala adang thepikpik mati. Kalang. Pirthe si larpunji pu ansi matha mati. Seta non thebom thebomlo ta non isi abang chinilo he. Kelar nangji ke pirthe le kelar nangji kali. Nangli konatsi kedo ma halaso angkang along le lar thek anta. Anuttin ta lason mathalo pulo tangte pirthe ke chelar, lapu amatsi chelarpo lake. Nangli ha pirthe lar ram thaning pu alam ave mati. Nangli dak methang adim pen ta lar un pusi non abang chinithu he. Lasi laso kamatha abang thirpiklo. Amatsi hala kemang le prekjam pusita neli rat aphan chinghonji pu abang kamatha abang non pon dokoklo. Choro iklo, nangli penang an keparong ro ahut lapen do charlivoi ahut, nangli kematha, kemang aputhak nangli penang an alamthe nangpale iklo. Puthot nangliphan karjuthu kangtung lalo, non abang ke nangli halaso ahut pen pusitame pini voreng avarsai keklemji aphan pu abang ke nangli kematha chelarvoi pu alamsi vang iklo. Lasi voreng avarsai non ke neli klemklelo, rat asai si klempo pusi nangli kachesik ma, mate non sitame nangli rat asai klembom pusitame voreng avarsai keklemji aphan ning kehang lapuson do-ikbom ma? Neli la kep angdeng